Гъам чӀугумир, хажалатмир, стха. Ада зиян, зарар гъизвайди, бедендиз азарар гъизвайди я. Ибн аль-Къайим лугьудай алимди, رحمه الله, лугьузва: гъам чӀугун, хажалатун инсандин рикӀ зайифарзавайди я ва гьарусвал рекьизвайди я ва ийиз кӀанзавай, гъиле кьунвай са кӀвалахдиз зиян, зарар гузвайди я. Ва шейтӀандиз муъминди гъам чӀугун, хажалатдилай пара кӀанзавай кӀвалах авай туш. Бес Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьаначирни: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. Къуватлу ва викӀегь муъмин Аллагьдин вилик хийирлу я ва гзаф пара кӀанзава зайиф муъминдилай. Гьабура кьведани хийир аватӀани. ВикӀегь муъмин лагьайла, яни имандал ва бедендални. Ахпа вуч лагьанай: احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. Ваз менфят авай, хийир авай шейинал гьарус хьухь ва Аллагьдивай куьмек тӀалаб ая. Жув жувал кьару жемир, куьмек тӀалаб ая гьар са секунд Аллагьдивай. Ажуз жемир, яни валай алакьзавайди я, ваз авайди къуват. Ажуз жемир, гафариз килигмир идан-адан. Ахпа лугьузва: وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا ولكن قل قدر الله وما شاء فعل. Эгер ви нефсиниз кӀан тийидай са мусибат кьилел атайтӀа, са кӀвалах кьилел атайтӀа, лугьумир: эгер за икӀ авунайтӀа, икӀ жедай тир. Яни сефил хьана, пашман хьана, хъуьруь хьана. Амма вуна лагь: Аллагьдин кьадар я, гьада вичиз вуч кӀанзаватӀа гьам авунва. فإن لو تفتح عمل الشيطان. Гьакъикъатда и эгер гаф, яни агь, за икӀ авунайтӀа, икӀ жедай тир, ада шейтӀандин амалдиз рехъ ахъайзава. Яни ви кӀвалахдин вилик пад язва лагьай чӀал я. ГьакӀ хьайила садан гафаризни фикир гумир. Ахиратдиз хийир авай шейинал гьарус хьухь ва гьелбетда сад лагьай хийир авай шей илим къачун я, шариат чирун я. Ахпа дуьнья.